Sejumlah pohon tumbang dan papan reklame di beberapa ruas jalan roboh akibat hujan deras disertai angin kencang yang melanda kota Langsa, Aceh. Hujan deras dan angin yang mengguyur kawasan kota Langsa, Aceh menyebabkan sejumlah pohon di jalan raya roboh. Salah satunya di kawasan Jalan Ahmad Yani. Sebuah pohon berukuran besar tumbang hingga menutup sebagian badan jalan setelah dihantam angin kencang. Angin kencang juga merobohkan papan reklame dan kabel listrik yang ada di sejumlah ruas jalan di kota Langsa, Aceh. Akibatnya arus lalu lintas di kawasan tersebut sempat mengalami kemacetan. Petugas kepolisian Polres Langsa bersama petugas Badan Penanggulangan Bencana BPBD Kota Langsa dibantu warga bergotong royong mengevakuasi pohon tumbang tersebut menggunakan alat seadanya.